Tere, mina olen Märt ja ma olen teinud vea. Ma tegin sellise vea, et ma postitasin sellise video nagu Varro võiks elada lasta ja inimesed on olnud mu peale natukene pahased ja siin kohal ongi mul nüüd võimalus ennast nagu parandada. Varro postitas minu video Kaitskem üheskoos perekonda kommuuni ja ta ütleb, et argumentide puudusel sirutatakse käsi ikka ja jälle labasuste, roppuste ja isiklike rünnakute järele. Ja ma saan aru, et võib-olla on tal õigus. Ja ma otsustasin parandada ennast. Et ma teen niimoodi, üritan õppida niimoodi, et ma ei sirutaks kätt labasuste ja roppuste järele, kuigi need on tegelikult üks ja see sama asi põhimõtteliselt, aga Varro tõi nad siis kaks korda välja, nagu labasused ja roppused. Ja et ma ei hakkaks isiklikult inimesi ründama. Ja ma õpin seda loomulikult nendelt õigetelt inimestelt, kes seisavad selle õige normaalse ühiskonna eest. Ehk siis inimesed, kes käivad ja kommenteerivad Kaitskem üheskoos perekonda kommuunis. Ma vaatan, kuidas nemad on minu videole reageerinud ja ma sellest lähtuvalt siis kirjutan siin alla ka ise kommentaari. Aga enne seda, kui ma saan seda kommentaari sinna postitada, peame õppima, kuidas stiil nagu õige on. Võtame ette esimese kommentaari. Milline sõnavara? Vabandust, aga see Märt on ise üks suur idioot. Näete, siia on nüüd tegelikult sattunud selline inimene, kes hakkab isiklikult ründama. Urve kirjutab, et juudal kuskilt valutab. Ta ilmselt viitab sellele, et ma võib-olla olen homo ja mul on Peppa Auk valus. Aga mul ei ole Peppa Auk valus ja ma ei ole ka homo. Aga noh, ilmselt on siia sattunud lihtsalt selline inimene. Helle Kukk kirjutab, et tõesti vastik ropendamine ja sisutühi jutt. Muidugi ta ei argumenteeri, et miks mu jutt sisutühi on ja ta ei too välja tühjasid argumente. Aga noh, mis seal ikka? Jätke värded meie lapsed rahule. No see on veid suvaline, aga okei. Piisas algusest paari minuti vaatamisest. Ei viitsinud lihtsalt rohkem mingi trafaretne müla. See on hea, et sa said aru, et terve minu video on trafaretne müla, kui sa vaatasid ainult paar minutit algusest. Niimoodi, et ma võib-olla ei jõudnudki selle kõige suurema mõtteni oma videos. Aga see on hea, Aivo, et sul on selline oskus, et sa oskad kahe minuti jooksul terve filmi sisu näiteks ära siis nagu oletada. Sa oled andekas inimene, ma loodan, et sul läheb elus hästi. Vaatasin seda videot ja mul tekis tunne, et sel noorel mehel puudub see kruvi, mis teisi kinni hoiab. Nii rõved, et juttu saab rääkida ainult alaarenenud inimene. Okei, see on natuke isiklik isenesest, aga läheb edasi. Ilmselt on siia sattunud lihtsalt selline inimene. See kõneluseke tekitas must tõelise viha ja jälkustunde nende väärastunud tegelaste vastu. Nad veel õigustavad endid mõnitades elutervid lausungeid mõtteavaldusi. Jõudes poole jutu peale süvenes minus kindel soov anda sellele tegelasele kohtudes jõuliselt pasunasse. Ehk paneb mingi aju kurru loogiliselt jongslema. Issand, te kirjutate lõput, on viie lapse isa, see on väga oluline info, mul on seda räigelt vaja ju teada. See on ju mingisugune argument vist. Ma suutsin ikkagi suure pingutusega pool kuulata, rohkem mitte, antku jumal tale tarkust sellise suhtumisega. Ainult pool suutsid ära vaadata, no see ongi hea ju. Keegi on selle krantsi oma rahast suutnud eriti vihaselt ja nii pead aukuma panna. Jaa, tegelikult nüüd ongi see koht, kus ma pean ütlema, et tegelikult see on väga hästi aru saada, et ma olen ikkagi Reformierakonna poolt täiega kinni makstud, sest et esiteks ma olen liberaaliks, ma ei ole nõus EKRE vaadetega, ma ei ole nõus Varro vaadetega ja lisaks sellele on Kaja Kallas mul Facebookis sõber. Nii et ongi pekkis. Kõik teavad. Ma ei tea mida, aga nad teavad. Arvamusliider või kahju noorest mehest ei suutnud küll pooltki vaadatega kuulata. Kurat, liia ei vaadanud isegi poolt videot. Varro teeb väga õigesti, et sellistel eladajalase rämps tuleb ühiskonnast välja juurida. Me seisame silmitsi tõsi asjaga, et tänastel nolkidel ei ole autoriteedi tunnet. Tegelikult see on üks sõna, Aksel, aga okei. Endast vanemate inimeste vastu häbemekarvad on ka üks sõna, aga okei. On alles udemetes, aga elutarkusest. Yes! Sa kasutasid jutumärke, sest sa tahtsid sõna rõhutada ja sa kirjutasid selle kokku. Rääkis ennast sisse ka, öeldes, et loomariigis ka toimub selline asi. Loomal pole mõistust, inimesel peaks mingil määral olema. Mis moodi? Ma ennast sisse rääkisin. Stiili, mida mingisugust, pidevalt korrutad sõna, vaadake, ei vaata.
ma sain nii valuselt ära praegu. Ilmselt on Märt Kuigi puhul tegemist nii lolli inimesega, et ta ise ka ei saa aru, mida ta suust välja ajab. Et ikkagi siin ka natukene sugune isiklik. See on huvitav, ma otsin, kas see ongi see stiil, mida ma peaksin kasutama? Priit kirjutab, see on kõigest minu sitane arvamus. Huvitav, miks Märt just seda S-tähega sõna kasutab enda arvamuse selgitamiseks. Ma ei hakanud kokku lugema mitte korda Märt selle klippi jooksul kasutas seda S-tähega sõna, kuid ehk ei ole mu mõtlemine väga rikutud, kui ma arvan, et Märt võtab seda homovärki väga isiklikult. No rikutud või mitte, mul on suva, kui sa tahad ette kujutada seda, mis moodi ma sinuga mingisugused asju teen, Priit, siis lase käi ja mul on suva, aga tegelikult ma ise olen ikkagi hetero. Ja ongi nagu kõik. Aga ma saan aru, sa ei usu seda ja kõik need, kes arvavad, on täiesti veendud, ma olen homo. Mul on tegelikult nagu suva, see ei ole oluline. Seksuaalne orientatsioon ei ole ühiskonnas oluline, minu arvates. Ja siis on loomulikult väga õige tähelepanek on nagu see, et missugune kõrgkool atesteerib taolisi tegelasi. Kes on need õppejõud, kes lasevad sellise oma koolist välja lennata? Väga õige, minu arust see kõrgkool, kes minusugus inimese välja lasi üldse, tuleks kinni panna kõikidelt inimestelt, tuleks haridus ära võtta. Paraku jääks sinna inimeste hulka ka Varro Vooglaid, sest et me käisime mõlemad Tartu ülikoolis. Ja nüüd on hästi palju inimesi, kes mõtlevad, oot, sa käsid Viljandi Kultuuriakadeemias. See on Tartu ülikooli osa. Last noor sain räägib, mida sülg suhu toob. Silmad reedavad, kellega tegemist. Absoluutselt nõme, rumal ja labane. Kõneleja ise näeb välja, nagu ta oleks teerulli alla jäänud. Kas sa oled üldse näinud inimes, kes on teerulli alla jäänud? Soovitan sulle saiti Best Gore. Ma arvan, et kui sa sealt otsid, siis sa näed ka, et tegelikult kui inimene teerulli alla jääb, siis ta on esiteks surnud. Ma ei ole surnud, vaata. No. Mattias kirjutab, et ma klõpsisin kursorit paar korda edasi ja siis sulgesin selle möla, enne 20 sekunditki. Inimene vaatas vähem kui 20 sekundit minu videote sai aru, et see kõik on möla. Ma vaatan siit kaugelt niimoodi sinu profiilipilti ja ma näen, et sa oled tegelikult gei. Saad aru, see on täpselt samaväärne. Nagu, täpselt samaväärne väide. Isver, susver, selline taibu võtab ka sõna. Samuti kuulesin pisteliselt. Loll jut suhu tagasi. Ole vait, siis inimesed ei saa ehk aru, kui rumal sa oled. Ühesõnaga sa ütled, et ma olen rumal pärast seda, kui sa vaatasid, kui sa ütled ise välja, et sa vaatasid mu videot pisteliselt. Mis tähendab seda, et sa suure tõenäosusega ei mõistnud, üldse ei saanud aru lõppkokkuvõttes võibolla, mida ma öelda tahtsin, pisteliselt vaatasid, siis sa selle alusel väita, et mu jutt on loll, tegelikult. Loogika vaba. Võtan prilli teesti ära sellepärast, et inimesed saavad nii juba said enne mu silmedest aru, kes ma tegelikult olen. Nii, ma vaatasin need kommentaarid üle ja mul on pilt selge. Nüüd ma kirjutan siia alla ise ühe kommentaari kasutades seda sama stiili, mille ma siit õppisin. Ja nüüd ma võtan rolli, sest ma olen näitleja. Nüüd ma võtan rolli. Ma mängin inimest, ma kommenteerin muidugi enda nimelt. Ma mängin inimest, kes ei ole seda videot mitte kunagi näinud. Aga ma näen pealkirja ja ma olen lugenud ainult Varro seda postitust, et argumentide puudusel sirutatakse käsi ikka jälle labasuste, roppuste, isiklikku rünnakute peale. Ja nüüd ma mängin siis seda inimest, kes siia alla võiks kommenteerida. Nii, ja hakkame pihta. Täiesti uskumatu idioot on see tolgus. Kes ta enda arvates on, et ta võtab endale üldse õiguse nii arulagedat juttu ajada? Pederastid on pederastid ja normaalsuseks see ei saa. Ta peaks ennast maha laskma, et meil kõigil oleks parem elada maailmas, kus sellised idioot ei eksisteeri. Piinlik on olla eestlane. Ma õppisin täna midagi, kuidas mitte olla labane, kuidas mitte olla ropp ja kuidas mitte isiklikult inimesi rünnata. Ehk siis tegelikult ma ei õppinud mitte sittagi. Sellepärast, et need inimesed siin Varros seda aksepteerib, et tema kommentaariumi saetakse suust sellist asja välja, aga kui vastas pool seda räägib, siis seda saab alati positiivselt ära kasutada. Ja ma ei imest absoluutselt, et Varro tembeldas mind homoaktivistiks. Varro, kuule, ole hea, mine puu taha, vitsid. Mine korja seeni või midagi. Nagu homoaktivist. Mis asja on homoaktivist? Ma ei võitle sellepärast, et homod, ei. Ma lihtsalt üritan öelda, et sotsiaalne autoriteet on kusi. Teistil inimestel peaks ütlema, see kuidas sa elad on vale, ela teist moodi. Mõttetu, noh. Ja
argumentide puudusel, kallis mees, kuule tõsiselt. Vähemalt ma õppisin, kuidas mitte isiklikult rünnata inimesi. Näiteks see sama siin absoluutselt nõme kõnele iseneb välja, nagu ta oleks tee rulli alla jäänud. Käi putsi! Tšau, ma olen Märt, kohtume järgmine kord. Aga enne kui ma lähen...